West Karbi Anglong Rongkhang MC Constituency ke parlo tika JI Kathar akorti Angpong Engti Kathar sopo Angpong Kathar tame BJP party pen Rongkhang MC Constituency aparman MC election ki kethurji aphan kachesik kachedang pon bomlo tangte Angpong Engti Kathar kopilo ke claim kupuson monitlo puloti alang lisitami aparim BJP party worker iglo lapen aning ke me kai ke tami havar arat tuma phan ki sunga hut kerabdun ari karjang na abang phuke alang lita inut iglo pusi penang anarat tum chethan ringti Angpong Engti Kathar jongsi BJP party pen ticket long lo pulutangti havar arat tum alang li kacharabdun jia phan kachesik tum tadolo puta chethan ringti lapen alang li jongsi hailo pulutangti Rongkhang arat aphan langponji puta aning kachethiatum tadu tangte Angpong Engti Kathar aphan BJP party atum Rongkhang MC Constituency aparman MC ticket piponjima lapen alang liphan ko ansi rodatum aning ke theke doma ki aporsi ithan ikpo Borthol Sopen Priyanka Balmiki KTV News